Yo soy un santafesino, un vecino de esta aldea. Por sudarla es que reclamo derechos sobre la tierra, y por cada cicatriz que ostento por defenderla. Como me sobran razones alzo cuchillo y bandera, que no voy a ensangrentar, si menester no exigiera. No morirá por mi mano quien no apruebe mis ideas. Tantas razones me asisten que debato con quien sea. Y si no están en debate la libertad y la hacienda de criollos y españoles, no será por culpa nuestra. Nos mutilan el idioma para que no hablemos de ellas y nos obligan a hacer clandestina esta asamblea. Con arcabuz y puñal será lucha y no pelea. Quien muera será uno menos para trabajar la tierra a la hora del arado y uno menos en la guerra cuando los indios arrasen a fuego con nuestra aldea.